meeskonnad on valmis mängu alguseks. Hooaja esimene mäng kogu jalgpalli, saali jalgpalli üldsus on ootus ärevuses. Väga meeldiv näha siin tribüünidel. Esiteks on täis tribüün, teiseks väga paljud inimesed, mitte ainult saali jalgpallist, vaid ka suurest jalgpallist on siin tribüünil. Ehk sügis ja see tähendab, et saali hooaja kalgab ja superkarikas ongi esimene trofee. Vaja on näha, et number 10 peres meeldib üks ühele võita ja väga hästi mängitud Igor Vassile võiks ühele. Ootas Anton Treeningud, kõik siin välja pool mängijad, parema jalgsed ja sellisel Danilo Tsiganko väga hästi praegu mängib ja nurga löögi teenib ja ja praegu on Roman Danilo Kvesti, sest nad vahetasid kohad ja väga hea löög praegu. Üritati jälle on seda sama auti mängida, mis nad mängisid ennem ja tuli välja praegu. Septembril finaali, vabandust, kuendal on kobril, muidugi septembril, 14. September oli MM alanud ja Danil Dobrovolenko avab skoori meie mängus. Mängitud on 12.52 ja Sillamäe asub seda mängu juhtima. Tavaliselt ja selline tiste Denis Vnukovile, väga hea löök ja praegu ja veel palli ja 3-2 vastu oli olukord Marek Naal ja vabanema sellest blokist ja nüüd jah teine kord ja tuleb löök Ortiz ja veel üks löök ja sees on 1-1 ja ei muu ei keegi muu kui Denis Vnukov lööb selle viigi värava ja 4 minutit 25 sekundit mängu lõpuni tablool on seis värava. Kulmaani võib väravast välja tulla. Mark jääb väravasse ja püüab palli. Juubeldab, näitab veel. Ja kohe Nikita Černii. Nikita Černii lööb teise värava ja Bunker läheb seda mängu juhtima 2-1. Päris kiiresti minuti sees. Lõi Bunker kaks palli ja kaks double penaltit. Ja jälle suurepärane terje. Viega nüüd Roman Baskov ja jälle Mark Boskin. Segamini, et Ivanovil jällegi kättega vastu põttavadlik olla, aga üle kaal 3-1 vastu. Sööd Rubelile ja Rubel lööb kolmanda värava. Pavel Rubel teeb 6-3-1 Bunkeri kasuks mängida 1-7 esimesel poolel, nagu ma ütlesin, mõned sekundid tagasi. Ja hea, väga hea löök praegu vastase värava poole. Väga head liigutused ja siin 2-1 vastu Postia! Danil Dobrovolenko lööb teise poole alguses. Sillamäe teise värava, seis on 3-2. Mängitud 3-25. Suhteliselt poole alguses. Ei jõudnud päris löögini ja 2-1 vastu. 2-1 vastu, aga ei olnud väga kiire praegu Ivanov ja ikkagi tuleb ära. Anton Fening ei tähesta, näitab austuse oma endise võistkonna vastu. Ei tähesta, aga teeb seisu praegu midagi tuleb välja. Dmitri Pavlenko lööb ikkagi ühe värava veel. Danil Dobrovolenko. Väga hea kombinatsioon. Kahe mängija kombinatsioon tuli välja Sillamäel ja Jean-Carlos Salas. Ja jällegi aga 2-1 vastu. Praegu kuidagi väga optimistlikult mängib Bunker. Natukene ja suurel kiirusel ebamugav. Oli palli omaks võita ja Danilo Tsigankov ikkagi lööb 4-4. Milline mängu me täna selles spordikallis näeme? Milline mäng? Superkarika vääriline mäng, finaali vääriline mäng. Tublid mõlemad võistkonnad. Peres jällegi mängib Pavel Rubelist praegu. Aga ei ole midagi vastu sellele. Tenderdus. Ja jällegi palli kaotus, Fening kaotas palli löök ja Sillamäe lööb viienda värava ja seisuks on 5-4. No Bunkeri mängijad võivad tunnistada ainult ise endast. Mitu viga nad tegid ise ja lubasid, kellele anda. Tistab palli Rubelile, Rubel lööb ja Ortiz Terjub ja Sillamäe võib juubeldada. Kaitsesid oma tiitli, superkarika võitja tiitlid.